Byenveni pour nou progranm News Extra. Le 3 sa mwan, Minister responsab pour Later ek Lakaz ti lans dezyenm legzersis laplikasyon later. Antretan ki zot ankor pe fer prosedir pour vann later bann aplikan ki ti kalifye dan premye legzersis an 2017. Dan en konferans avek lapres, bann zofisye sa minister i koz lo bann proze ki zot annan pour sa lannen. Swiv mwan pour konn plis. Ok, bon apremidi PS. Pandan peryod Desanm ziska an Zanvye, zot biro ti fermen kot biro later pour zot kapab clear zot bann backlog. Petet dir nou kwa ki zot in akonpli. Lo kote backlog, nou'n fermen pandan en mwan. Bi sete nou regarde exactly kwa ki nou annan avek nou. Nou annan apepre 2093 laplikasyon ki aktiv avek nou pour nou kapab regarde ki bann diferan prose ki zot ladan. And it was because osi akoz nou ti pe ganny en pe, en bon pti pe konplent from piblik ki ti pe dir nou zot pa pe ganny feedback. So sa osi ti pou permet nou kapab regarde kwa ki nou annan anndan, ki staz sa bann diferan laplikasyon i ete, e anmenmtan ki nou pe get sa bann laplikasyon, fer sorti bann feedback ki pou al kot dimoun pour enform zot lo bann staz ki zot laplikasyon in arive. Letan nou'n konplet sa legzersis by le 31 Zanvye, nou'n vwar ki nou'n bezwen met an plas en komite ki pou ed, akoz kantite staff ki nou annan internally ki pe fer from A to Z, i annan en kantite, parey mon'n dir, sa 2093 ka, kot nou'n vwar nou'n bezwen etabli en backlog committee, ki nou'n apel li, sorry, en backlog clearing committee, kot nou pe get tou sa bann ka lo en baz on a weekly basis, nou pe get apepre en trantenn a karantenn ka ki nou pe fer staff travay lo la e bann desizyon. Anmenmtan, bann let pe sorti pour al kot bann kliyan. I pa'n, en mwan pour nou, nou'n vwar i pa'n ase pour nou kapab fer sa legzersis. Me selman at the same time, sa en mwan, anmenmtan nou ti pe fermen, nou ti pe met bann lezot keksoz an plas pour nou kapab konmans sa legzersis registration land bank. Kantite landrwa ki'n pare ki zot kapab donn dimoun tre byento la, e kote ki pa ankor pare e ki bann difikilte zot pe rankontre? Landrwa ki'n pare, nou annan proze Barbarons, nou annan proze The Gala. Ler nou pe dir pare an term lenfrastriktir, delo, elektrisite, nou annan osi proze Anse Corail, Dame Leroy osi, i parmi bann ki'n ariv lo staz fini. And ki nou pe planifye pour fer la, se ki nou bezwen survey i al lo site, petet survey apre i ava dir nou, survey bezwen zis fer sir pour dir apre ki semen in fer tou arso ki zot in deza mete, ti'n survey, i ankor la. And nou pe antre dan prosedir kot nou pe al, nou fer evalyasyon. Ou konnen sak later, i annan bann later ki, obviously, pour nou kapab donn en pri sa bann later, nou bezwen fer evalyasyon. Apre evalyasyon, nou kriy bann dimoun pour zot vin fer the actual lot drawing, pour zot pike lekel plot ki zot pou gannyen dan sa proze. Apre sa, ler zot pike, i annan sa beacon identification, ler zot in fini konnen lekel sa plot ki zot pou gannyen, zot bezwen al lo sa site avek survey pour vwar zot balizaz kot i pase, and then nou fer offer. Sa offer i dir zot ki pri ki sa parsel zot in gannyen, ki son pri. E apre, nou donn en dele letan, ler ou'n ganny sa offer dan lanmen, pour sa dimoun fer son peyman. Normally, i 14 zour, si sa dimoun i dir nou i pe peye cash, e 2 mwan, si sa dimoun i dir nou i pou bezwen go back kot son labank pour li kapab ganny son loan. Apre, once ki sa dimoun in fini aksepte tou keksoz, then nou fer son lease, nou kot AG's office. Petet pour bann ki'n kalifye anba premye legzersis, kan eski zot pou ekspekte ganny allocate zot later? Lo target nou'n met, sa bann ki nou'n mansyonnen avan ki'n fini pare, sa kat, nou'n met lo target first quarter pour nou kapab delivre. So, parey nou'n dir taler, i annan bann keksoz ki kapab an deor nou kontrol. Me selman sa ki'n konplete la, nou target se fer sir ki by first quarter nou'n fini. At least zot annan lot drawing ki zot in fini fer, ki dir zot ki plot zot pe al ladan. Kote ki pa ankor pare e ki difikilte zot pe rankontre? Dan nou bann lalis proze ki nou annan, i annan en bon pti pe proze ki, obviously, pa ankor pare. And swa zot dan faz design still, oubyen nou'n konmans lenplimantasyon, selman i ase boner dan zot lenplimantasyon, en. Mon pa konnen si zot le mon donn zot en lalis antye tou bann proze. Non, mon ava zis dir zot lekel bann ki nou ankor pe design. So nou annan proze ex-Holden Pier Anse Boileau. I annan Dan Bambou Anse Royale. I annan proze Cap Sainte Marie Anse Boileau. Dan Limon Port Glaud. I annan ex-Zelia Anse Boileau as well. I annan proze Sorrento Glacis, selman li, ou kapab dir en pti pe dan milye, nou'n fini design, nou'n fini prosedir tender, aprezan ki nou pe al konmans lenplimantasyon. Epi nou annan de proze Takamaka, ki zot osi, zot ankor dan design stage. Epi si nou pou al lo bann proze ki nou'n fini konmans lenplimantasyon lo zot, dan ex-Melon, Pointe Larue, i annan La Gogue Phase 1, ki nou'n rekomanse, nou annan proze Nouvelle Vallée Beau Vallon, Lolama Beau Vallon as well, epi nou annan L'Union Estate La Digue. Sa i bann ki nou'n fini konmans fer louvraz lo la. Epi, sorry, epi i annan Land Bank Maccabee as well, ki mon'n manke, ki nou'n fini konmanse. En bon pe bann site i bann lokasyon ki en pti pe difisil lo kote teren. So bann ki nou war i ankor dan design stage, i annan bann ki nou fek konmans design, i annan bann ki i fer en pti pe letan nou ankor pe, ou kapab dir, lager ek sa design. Nou'n war pour dir dan lepase, anler kekfwa nou'n rush pour nou enplimant en proze, and then bann delays ki vini, i aktyelman plis ki si nou ti'n pran nou letan dan konmansman pour nou design li byen. So nou pe zis fer sir pour dir tou keksoz lo papye i korek avan nou bouze pour nou enplimante. So nou bezwen, parey PS in dir taler, nou bezwen travay avek survey, departman survey pour fer sir nou'n byen ganny laniman semen, nou'n pick up tou bann detay pour fer sir ki demen ler nou'n award kontra avek en kontrakter, nou konnen pour dir nou pa pou ganny en ta varyasyon, nou kapab enplimant sa bann proze o pli vit posib. En lot keksoz ki diferan, mon vwar dan sa enn form i demande kote ou le later. Sa enn pli boner an 2017, ti pe dir ou kapab apply dan ou distrik. Eski zot pe donn dimoun sa liberte, dizon, ou reste en landrwa dan nor, prezan ou deside ou anvi en bout dan sid? Eski i annan sa posibilite, oubyen ou bezwen reste dan nor? Alokasyon 2017 ler nou ti fer ti regional. Ki fer ki konsern ki nou'n vwar apre ki nou'n met dimoun dan bann proze, se ki, parey nou'n fer avek Central 1, Central 2, parey ou konnen dan rezyon lavil, nou napa land bank. So, i en pti pe restriktif pour nou ler nou fer li regionally. So, nou pe esey regarde, si nou fer li nationally, then kot lot prosedir alokasyon i ganny fer, ki si i annan en landrwa kot napa, ou en rezyon kot napa proze, then sa dimoun, obviously, ki kalifye, i kapab ganny met dan en lot proze fasilman, dan en lot rezyon. Konsernan sa dezyenm legzersis later la ki zot pe fer, petet ki diferans i annan avek sa enn premye? Dan plas ki nou annan, nou pe annan sa ale vini ki nou ti annan avan, sa i enn, nou'n etabli en checklist, and sa checklist, son konteni se i annan sa 10 kriter ki'n ganny aprouve anba policy, ki mezir lenformasyon ki dimoun i provide pour li kalifye pour antre anba Land Point System. E sa checklist, sa 10 kriter, i enform ou osi lo ki kalite dokiman ki ou pou anmennen, ki pou fer ou zwenn sa 10 kriter, e i annan bann remark ki eksplik ou. I annan deklarasyon osi, sa deklarasyon ki ladan, son lenportans se pour fer sir pour dir dimoun, si ou annan lentere dan en propriyete, ou si ou pe vin anmenn ou laplikasyon pour anrezistre, ou bezwen deklar sa lentere ki ou annan. Oubyen si ou napa ditou propriyete at all, ou fer deklarasyon lo sa form deklarasyon ki atase. I annan bann serten lenformasyon ki ou bezwen al rode from bann lezot lazans, parey labank. So la, avan ler ou vin kot nou, ou bezwen fer sir ou vin ek tou dokiman. Ou'n fini al labank, labank in fini regard ou abilite finansyer, e ou pe vin, letan ou pe anrezistre ansanm avek ou bann lezot dokiman, Ou pe anmenn sa let ki sorti kot labank ki'n fini dir ou ki ou loanability, e lo sa form i fini dir ou pour dir ou loanability 550 000. So si ou vwar ou pe al kot labank, ou pa pe kalifye pour en loan, oubyen ou napa sa savings, ou pou vwar pour dir i napa nesesite a sa moman la pour vin fer sa laplikasyon. So that's why osi ki nou'n ouver sa legzersis. Avan ti restrikte kantite letan, diferan se ki sa lannen, the whole year, dimoun throughout i annan sa loportinite. So si ou vwar pour dir la an Zanvye ou pe fer ou laplikasyon, ou pa pe kapab ganny abilite finansyer from labank, petet ou mazin ou savings, ki mannyer ou kapab save ankor dan 6 mwan, ankor dan 3 mwan, pour ou kapab meet sa kriter. So nou vwar pour dir nou pe esey meet dimoun halfway at least pour nou kapab fer sir pour dir dimoun i annan sa sans. I annan, nou'n fer sa prosedir en pti pe streamline as well. Kot avan nou ti bezwen deplas nou bann staff partou dan bann distrik pour al fer bann interview. So now, lafason ki nou'n streamline li, nou annan en database ki ou zis vin kot customer service, i anpli ou lenformasyon, e ou ganny ou let deswit, en acknowledgement ki dir ou nou'n resevwar ou laplikasyon ozordi, and nou pou pe pran 3 a 4 semenn pour nou fer due diligence lo la. Due diligence, parey mon'n dir, si ou annan en propriyete, nou bezwen gete si avek Planning Authority vreman sa no certificate ki ou'n gannyen i valab, akoz parey i annan bann human error ki kapab arive. E osi nou get avek registrar pour fer kler se ki registrar li pa pou donn en dimoun en sertifika ki pou dir li i napa later. Registrar osi pa pou donn ou en affidavit ki pou dir ou ou napa later. Registrar pou donn ou en dokiman si par kont ou annan, let's say ou annan en lentere dan later, ou ganny zwisans lo en later, et cetera, ou ganny en permission to build lo en later, registrar pou donn sa bann lenformasyon. So, i sa bann due diligence ki nou bezwen fer e regarde. Avan, dan lot legzersis, nou ti annan amortization, kot internally, nou ki ti pe amortize si en dimoun i kalifye pour en loan oubyen non, apre anvoy li labank pour al rod son konfirmasyon labank. Be la, nou tir sa laspe amortization, akoz nou realize pour dir diferan labank i annan diferan repayment terms, i annan diferan interest, e nou vwar osi pour dir diferan, i kapab annan dimoun ki li i travay avek labank, konman staff sa labank, i ganny en benefis ki en lot dimoun ki kliyan sa labank pa pe gannyen. So, i annan diferan varyasyon la ki nou'n vwar pour dir nou pa kapab apply li dan amortization ki nou fer internally, e i pa byen. So, sanmenm sa ki nou pa pe fer sa anymore. And labank li, i donn sa dimoun son konfirmasyon finansyel pour vin avek. Mon ti a zis kontan petet met en pti bout lo sa pwen kot nou pe met onus lo bann dimoun pour al anmenn zot bann dokiman. Dan plas nou al rod sa bann dokiman, akoz dan premye legzersis, en keksoz ki nou ti war se i pli vit, pli efikas pour sa bann dimoun al rod zot dokiman anmenn kot nou. Apre osi, i annan serten apel ki'n vini ki nou'n war lenformasyon ki nou'n al search, petet sa dimoun i annan keksoz pli detaye, i annan dimoun ki annan menm non. Ler nou search kot registrar, si sa dimoun li ti pe al search li menm, i pou dir, be non, ekoute, sa pa mwan. Whereas nou, si nou pe search zis lo non, i annan serten lerer ki kapab fer ki apre zot bezwen pas dan apel pour nou rektifye sa. So, lo kote sa issue ki nou met onus lo dimoun pour al rod zot dokiman, nou ekspekte pour fer nou prosedir pli efikas. Wi, bann keksoz ki petet i anmenn bokou konfizyon, se kriter. Mon pou en pti kou back lo sa. Wi. Zis pour klarite, zis donn nou en legzanp, en kandida ki'n kalifye. Konmsi, ki annan, zis an gro, konmsi, en kandida. Normally, en kandida ki kalifye, sorry, mon bezwen zis lir sa 10 kriter. I bezwen en citizen ki en Seselwa, basically. I pa kapab en dimoun etranze. I bezwen annan 18 an and above. Son laplikasyon ki i annan, be it laplikasyon later oubyen laplikasyon lakaz, i annan 3 an, plis ki 3 an ou plis. Li konman sa aplikan, i bezwen deklar son partner, oubyen si in marye, deklar sa dimoun ki in marye avek, akoz osi nou vwar pour dir dan lepase, i annan dimoun ki nou vwar pour dir msye ek madanm, toulede, kanmenm zot pe viv ansanm, zot in benefisye kekfwa en lakaz gouvernman avek en later from gouvernman. So sa osi nou pe fer sir pour dir en dimoun ki pe apply la, i deklar son partner e i napa okenn propriyete as well, e i pa'n ganny okenn lasistans lakaz oubyen later. Nou'n vwar sirkonstans kot i annan dimoun, nou'n vann zot later, gouvernman in vann zot later, zot pa'n devlope, zot in esper sa restriksyon fini pase, e zot in revann sa later a en pri en pti pe pli egzorbitan. Apre zot retourn back kot sa menm gouvernman pour rod en lot later oubyen pour rod lakaz. So, basically, nou pe dir, the fact ki sa resours i scarce, then nou pe save li pour dimoun ki merite, dimoun ki pa'n zanmen ganny lasistans lakaz, ki pa'n zanmen ganny lasistans later. E osi, fodre sa dimoun i dan en lanplwa ki stab. Si ou pa dan en lanplwa ki stab, obviously, i annan dimoun ki annan biznes osi. So, sa nou fer provizyon si ou anmenn ou bann detay ki montre ki ou annan consistent savings and so on. So, sa osi i kriter ki nou regarde. And parey mon ti'n mansyonnen avan, 12 000, sa kriter lapey, ou kapab, ou net i 12 000, oubyen si ou avek ou aplikan, ou pe ganny 12 000 roupi oubyen pli ba, me selman i annan sa laspe savings ki nou bezwen regarde. Si ou savings i montre pour dir ou pe ganny 550 000 through your bank statement, ou antre. Si par kont ou savings i pli ba ki 550 000, me selman labank i pe dir pour dir ou kapab ganny tel loan, parey mon pe dir, konfirmasyon finansyel throughout, sa pou ganny donnen by the bank. Apre, fodre ou en Seselwa ki pe reste Sesel pandan sa dernyen 3 an, letan ou pe vin fer sa laplikasyon. Rezon akoz ki nou met sa kriter, mon mazinen dan lepase, letan nou'n assess, nou'n vwar pour dir i annan Seselwa ki pe travay deor, e kou foreign exchange deor, pour en dimoun ki pe travay deor, obviously, dimoun deor i kapab fer savings pli fasil ki en Seselwa isi. En Seselwa kekfwa i santi li pe struggle en pti pe plis pour li kapab anmas larzan, pour li kapab ganny en later. So, nou pou pli favoriz en Seselwa ki pe kontribye dan lekonomi isi, ki pe basically ganny son dipen isi e ki pe save pour li kapab pey en bout later. Leksepsyon selman nou dir ki kekfwa i ganny fer pour akoz i annan bann graduates ki ti'n al lekol deor, oubyen i annan bann dimoun ki ti pe travay avek gouvernman, ki gouvernman Sesel ki'n anvoy zot, kekfwa zot pe travay dan lanbasad, oubyen zot pe travay avek Minister Tourizm, e i defavoriz zot, si zot napa propriyete, ni lakaz, ni later isi, i defavoriz zot dan bann letan ki nou pe ouver pour legzersis, zot pa la, oubyen nou annan legzanp bann dimoun ki lo tanker, pe travay pour gouvernman, zot deor, zot pa ganny sa sans pour zot kapab vin fer laplikasyon. So, sanmenm sa ki nou'n ouver throughout the year, e zot osi annan sa loportinite pour zot kapab kalifye par sa pwen. E apre, mon'n mansyonnen sa kriter finansyel previously ki i 550 000, ou kapab show savings as well, oubyen si ou annan kontribisyon ki ou pe fer through housing, HSS, ou pa ankor ganny lasistans housing, me selman throughout the years, ou'n kontinyelman kontribye through HSS, sa osi ou kapab ganny ou bank, ou statement from HFC, from housing, ou kapab anmennen. And apre, fodre deklar partner, deklar spouse as well. And anmenn sertifika maryaz oubyen sertifika divors. Fodre ou donn detay dimoun ki ou'n marye avek, ki mon konpran. Me ou partner, what does that mean? Pour annan, fodre zot gete si sa partner osi i annan en bout later, eski sa pou dezavantaz mwan konman en aplikan? Ok, mon pou donn ou en legzanp. Nou annan dimoun ki nou'n vwar at the time ki nou'n donn li en late alokasyon dan proze. Nou'n vwar pour dir apre i marye, oubyen dan lepase i annan later kot nou'n vwar nou'n allocate avek de dimoun ki apre zot marye, ki fer ki dan en koup, i annan de later ki sorti kot gouvernman ki zot pe benefisye avek. Me kwa ki zot pe define vreman konman partner, akoz mon feel mannyer pli vag konman sa. Ok, so spouse se sa dimoun ki ou'n marye avek. Ou partner se sa dimoun, basically, petet ki ou annan zanfan avek, selman ou pe viv avek, ou pe annan en relasyon lonterm avek. Akoz ler ou gete lo laplikasyon, i kapab annan enn ki lo laplikasyon lakaz, oubyen i kapab toulede zot lo laplikasyon later. E finalman, pour nou avoid ki Finalman, ler nou pe donn later, nou pe donn de dimoun ki pe actually reste ansanm, me selman zot pa'n deklare, me finalman toulede pe pase e toulede pe benefisye later ki finalman dan en fanmir ou pe war pour dir nou ti'n kapab ed en lot fanmir, basically. Parski i annan en letan kot mete kade dimoun sipoze reste ansanm akoz mwan menm en dimoun, zot pa fer laplikasyon la, zot in reste kanmarad pour 2 mwan, 3 mwan. Mon pa mazinen sa i signifikan pour nou dir, ok, nou pe al, mon annan zis en pe la. Mon konnen i en pti pe difisil pour nou kapab mezir sa. Me selman nou annan legzanp osi kot nou'n allocate later, not allocate later, letan nou'n anvoy, nou'n donn let last year, i annan dimoun ki ti co-applicant, apre zot in ekrir nou back, zot in dir nou pour dir zot in separe. Nou, sa ki nou fer sorti lo let, toultan, i annan en sort of disclaimer ki dir ou ki fodre toultan ou reste eligible until ki later i ganny transfer lo ou. So, fodre toultan ou pe meet sa 10 kriter until ki later i ganny transfer lo ou. Ou parey ou pe dir la, mon bezwen deklare pour en partner, ok. Si mwan mon meet kriter, mon dir, ok, mon pe reste dimoun, ma apply avek li. Eski ler nou kite, eski mwan sa dimoun ki mwan mon ti'n vin apply, mwan ki mon deklar li konman mon partner, mon pa kapab kontinyen ek mon aplikasyon, mon bezwen come back, go back to zero prezan, rekonmans keksoz, rekonmans ankor? Se sa mon krwar ki mon bezwen. Non, akoz ou bezwen fer sir pour dir si ou separe, wi, ou pou bezwen come back pour enform nou. Toultan ki later pa ankor ganny transfer lo ou, sa menm mon dir dan let, nou dir ki fodre ou reste eligible. E ler ou enform nou, nou bezwen repas ou dan kriter. I annan dimoun ki nou vwar pour dir, ler i repase, son kriter finansyel i desann. Ou war? So, savedir lo li tousel i montre ou pour dir i pa pou kapab al konstri lo li tousel. So, akoz ou pe demann non sa partner, eski si i annan en bout later, mwan mon pa pou gannyen, or? Akoz ou pe dir si li i annan en bout later, si ou pa pe. Wi, konmsi petet son fanmir in donn en bout later. Eski i pou dezavantaz mwan konman en aplikan? Non, basically, parey nou dir, nou, letan nou pou fer due diligence, nou pou vwar, ler ou deklar ou partner, nou pou vwar nou. Pour dir, ou partner i annan propriyete, ou napa propriyete, let's say. Me selman nou pa pou diskalifye ou deswit la, nou pou ekrir ou, nou pou dir ou, this is what we've found, and ou pou bezwen prove us otherwise. So, ou pou bezwen met ou case devan pour ou dir nou, through appeal, why ki nou devret konsider ou case. Otherwise, from appeal avan, i annan bann cases ki Appeals Committee in regete, e zot in pran desizyon lo la. Se menm sa ki nou dir, ki si ou annan okenn lentere, interest dan propriyete osi, it could be ki, let's say, ou paran in pas later lo 10 zanfan. Me selman ler ou gete sa later 400 met kare. Ou pa kapab konstri lo en later 40 met kare. So, nou fer sa due diligence, nou vwar pour dir ou annan lentere dan later, me selman eski i fer sans ki, if that's the only land ki aparet lo ou non. So, i annan sa due diligence, apre i annan sa lot prose appeal ki sa dimoun i bezwen met son case devan. Mon dir, par egzanp, en dimoun ki, mon pa neseserman apply pour mon ganny en flat, par egzanp. Mon ganny en flat, petet mon fanmir in mor, pas lo mwan, or en keksoz koumsa, or mon paran in mor, mon ti dan lakaz. Me selman mon anvi en later. Eski sa dimoun i pou kapab demande la dan sa ka, oubyen pa kalifye otomatikman akoz i deza annan en lozman gouvernman? Anba policy, when it comes to land bank, land point system, la ou pa pou kapab antre akoz ou deza annan. Me selman par kont, anba exchange policy, ou kapab fer en demann avek gouvernman pour exchange. Me selman exchange osi i annan kriter ki ou pou ganny assess anba la, pour regarde si viable pour fer sa exchange oubyen non. Lo sa form, i annan en konponan ki dir fodre ou anmenn en affidavit pour deklare konmkwa ou napa okenn propriyete. Petet akoz zot in met sa kriter, vi ki zot annan abilite pour get dan zot sistenm. Akoz i annan serten dimoun ki fali pou mazinen, mon pa pou bezwen al fer tou sa bann, al esper registrar, al kot Planning Authority, or, konmsi nou met li as per even bann swa ki dimoun i annan. Parey mon ti mansyonnen avan, i annan sa deklarasyon. I annan sa deklarasyon ki atase avek sa form, ki ou bezwen deklare osi, pour dir ou napa okenn lentere. Sa deklarasyon i kouver en pe. So, kot Planning, li, ou kapab ale e vwar zot customer service officer, li pou donn ou, i pou get dan sistenm, i pou vwar, i pou donn ou sa dokiman pour anmennen. So, nou vwar pour dir i fasilit nou, Pour le moman, pa tou sistenm ki gouvernman ki link avek kanmarad. I annan serten permisyon ki nou bezwen rode avek lezot lazans, parey HFC, nou konnen pour dir zot sistenm kekfwa i pa neseserman lo server DICT, ki nou, nou bezwen rod en permisyon avek HFC pour nou kapab, e nou pou annan meeting pli tar. Eski sa en laplikasyon i annan okenn diferans avek sa bann ka sosyal kot dimoun i apply pour lakaz? Akoz mon demann sa, akoz lo sa form i demann ou kote ou reste, konbyen lasanm i annan se ou, konbyen dimoun i annan se ou. Prezan i annan dimoun pe demande, be eski si mon annan en ta piti, mon pou ganny en bout later? Si ou kapab eklersi en pti pe sa. Sa lenformasyon i kriter ki apre i, basically, i bon nou anmase sa bann lenformasyon. I fer nou apre lo en baz statistik konnen ki bann group dimoun ki pe ganny later e i ed gouvernman osi kapab planifye eski mon bezwen fer plis lakaz sosyal, oubyen mon bezwen fer en pti pe condominium, akoz legzersis 2017 ki'n montre nou, i montre nou pour dir bann dimoun ki pa'n kalifye, bann dimoun ki sort of middle income e ki zot pe pri, so gouvernman i a fer desizyon pour li kekfwa. Mon konnen la nou pe vin avek condominium ki i ava adres tou dimoun. Mon pa konnen si PS Shopi kekfwa i annan komanter kekfwa pour azoute lo la. Nou, nou bezwen diversifye bann prodwi ki nou donnen, akoz nou konnen ki later i satisfer bezwen rezidansyel pour en serten group, nou annan social housing ki satisfer bezwen pour bann dimoun ki petet pa pou kapab al konstri li menm. Apre nou annan condominium, i en fason pour nou kapab sey target bann dimoun ki annan en pe affordability, be selman ki pare pour viv dan sa kalite lozman. Byensir, akoz nou annan presyon lo lakantite later ki nou annan pour nou kapab partaz ek dimoun. So, i enn bann prodwi ki petet nou santi bann group en pe pli zenn i kapab osi atire rather than zis al pour later ki en pe pli difisil pour nou satisfer gran, gran demann. So, sa bann lenformasyon i ed nou kapab ganny data lo sa bann keksoz koumsa. E osi lakantite zanfan, etcetera, mon krwar i osi annan bann pwen ki baze lo la. I fer nou kapab dir, kapab pran desizyon lo affordability sa dimoun pour al konstri, etcetera. Lo size labank, letan zot ti donn sa bann form le 3 Fevriye, ti annan kliyan ki ti al rod zot dokiman kot labank, ti annan labank ki ti pe refize pour donn sa bann dokiman. Petet i annan en pti pe konfizyon la. Eski i annan okenn kominikasyon avan zot met sa bann lenformasyon lo sa form? E mon osi aprann ki Vandredi zot ti zwenn labank, petet kwa ki'n arive? OK, nou'n deza annan en meeting avek labank lannen pase. Me selman it was at a stage ki nou pa ti ankor finaliz nou checklist. Zot ti konnen pour dir, this is the gist of kwa ki nou ti pe esey etabli. Me selman nou'n pran kontak avek bankers, chairman Bankers Association avan ler nou lanse le 3. Nou pa'n ganny sans ganny en meeting then. So, nou ti set the meeting at the time ki nou ti'n fini lanse le 3. So, meeting ti ganny fer son Vandredi. Me selman par kont, sa ki enteresan pour dir, se ki ler nou'n kontakte serten labank, zot in dir nou pour dir deza zot in fini pran linisyativ pour dir dimoun, but then ekri zot. Ekri zot, zot ava donn en konfirmasyon par let. E sa ki nou'n agree Vandredi avek Bankers Association, se ki it's a good way to do things now. E zot ava, nou'n sirkil en email kot zot avek sa checklist osi, pour donn lezot manm ki pa ti ganny sans vin sa meeting. And the way forward, se ki dimoun i ekri zot. And then sa dimoun i ganny en reply in writing. Pour ou ki anvi en bout later Leta, ou annan ziska Desanm sa lannen pour fer ou laplikasyon e anmenn tou bann dokiman. Mersi pour swiv. Zwenn nou dan en lot progranm laprosenn fwa.